bai tini narang ni o jaga tam got nangman kia sagradi iko ang bur dina hini phaimani hingkai ano buring pulis masa romboi daga rohru hingkai tam ano daga ni ang bana sungka hingkai ni aro tam odikar sin soba hingkai ang saka ani bur dina odikar tong ni saka hingkai kuldi hino mane hamnan somi ya kuda ang tamung abang somi ya to bana kuldi hinda hingkai an busa kala saka no hingkai ani yak bot no romboi dui tin daga hingkai an dol ni kasam manai bo na haka nugu oi tam ni bo romboi na haka phatta kai engo ko cara ni haka tanggan ni juta bu ka hingkai ang kala saka no hingkai ko ade ini no mane doli hangka ang bola belasik mane boro ni bus kang amti khajana hangka lasia diba hingka abon baganyo iko urung lai kita cokul tanga ting na nang lai kita lokai machine nostro lai kita tamong lai kita iko apur ko urung lai kita iko hangkai tin badera ka iko yang salai ujo to no tabuk hada hamka boot diman machine hada hamka tabu ko maria ko wani wa tamboro machine tolango to buung tong sun tabu sun kun sami aing bisingo mama habi ko no ma khaya burin pulul ma sabi rom bi dagar ho ngo dagar ho ani wa tam dagar kha o baina dagar puro sap nuk bai joto logo sagi ta joto na nor jota nuk jang na tadi bikirin family cerai ke nang bahai ke bono bahai ke dagar ne kita saimam bele nang bojeng hai no bele cin boronggo nyung buji bono dagar soba bahai tin cerai judi kelai tengah pakawo no abo hai bahai khasa kai abono ang ne kita buji na ba ko an bu sai ba ai ngo pasin para thang ti ha bur nang bin chen taro cerai ke nang hin do tiri na hin phaima se sun ta ma ko tol yakho ta bu so ba ji tong kha koi bu nai je norok o jaga wa je bin khai ngo pasin para borok tong mani kya boot mari ya khuda hangkai norok tabuk tam lukurong tam kok khazar namu sung sari tam sanamu sung sungi ka abon sanamu sung ta no borong noi ka abon so kono na sini sung da lain thanai ka pan chin ora ba hai bur misi no song kai te wese bur ma solina jeng but kai jeng des ke ba ri na jini horpa nang thang to norok ni demand tak tamo sin demand ka jeng ta but misi na yo ka ham boot machine ka ham na yo but machine ka ham na yo ngate sin a but to sun tam bung ka tam sa ka jeng to kon chami ya bung na to jeng kon ko ya hingkai tabuk sung actually sung ti ha ka hangba but na yo ora ekdom but dina ba bai ni mung tam kha ani silpi de na para hangkang ke parang ke marung teri para hambai du bai jorari man bagai madam orani lukurok to no je dagaru hne koksi chalai tongo apna tui nung tam sanamu sung kia sagradi dagaru borok buri masa to machine nosto hado machine nosto ma pore machine to nosto nong haman de borom to ke song mari ne bre de borok khajok ti khanani de ti khanani khajok o sumigana o brui sa kaise sigon de khebra bo thanga kutugo ja busai ha dorja kana ambo dorja kana busai to de bo thanga kutugo kha asu sangwai ang busa te yo aro satungo mai musai ya leng prai busai to bud bo mari hari tam je bon machine ti ja por bo nosto gang saka chado ang to buji khable busa chigon ba kosto na kono ngai bo tabu ji phaka jokon bo no ke somori gadi age to nostong khathi no machine nostong pa man ngena bo akai chiri khok tongkha machine tik hai man ang nai se nango bising habo ang nai nai gang saka nung to machine bising habo machine tik ham to nai niya nung ba ke nai ne ba machine tik hai mano ngena bo akai su subaina ni machine subaina ni ngai bisingo angko da apia nai man bono dorja ya pura bo bisingo habo thaka khaprum busa khebja gana bisingo habo dorja busa yang nai sik tongkha to bisini boro bono mane tam hai ngoi bono nai sik dongmai kha bo busa khebo chiri khok tongkha bisingo ang machine tik hai mang busa nai sin nang ngena ang bono thango bising thango romoi tukha bote phanya na yaw bising ni chiri khok dong bising ang machine tik hai man ang busen manai na gang saka nung bi machine ne bai tik hai man nung busa thang manai ne ba nung nung to bonai mi anu ibi machine tik hai man no bai nung thang nai ne ba ne bono ang romoi ti pheka e pur ke bai pheke no chiri khok dong lai kha te ko mu buri ro tra ro pura kubru phasi phebedi hangkai madam te kaisa kok tabukai voting machine rok thik thak da kya boot da dikha tabukai kono problem rok tara tong thik nya kho bufro rok thik nai hangkai madam te kaisa kok time to onek baji thangka tak boron lukurok kya basi boot maria hni sai tongo hangkai jodi no time to 4 ta jora sila hangkai oro je lukurok tongui tongmani borok to boot chikya ba maria kho hangkai 4 ta baji tha hangkai
tamo step na hajangnai abo to borok bai kok salai keble borok public busai kok salai ke borok kok dikhana hoy to no kok dia deba je সময় bijong norok joton to tong khake chu horke hornok no put nanan amti borno kok dikhapla sauron borok am khuna ta kok no samai da kon ke madam borok si sai manchi nai bujikha abo ni bekore ang hambai do madam jorari mani bagai